Lunglei district ko fai le changkang tak hawlong hi ATL road anti Aizol to Lunglei via Tenzol road World Bank road anti bokina paltlang Aizol lama tanga kala Lunglei thlen ma kem somthum panga vela ommania he khoi Mizoram chuan alai li pol tak ani ome hawlonga hian in zanga somruk vel omin mihring sang ni zali somnga paruk vel an cheng meka zirnalama sarkar le private school engemoza anneya Sarkar Department Forest Health PHE le Soil Department baka Horticulture munpui Excellence Center for Fruit awmboka hei India le Israel sarkar malak dunna ni in he mun phei chuan in hawlong le a chevela chengte eile barzon na konga na satakin hong tha nei me kani hawlonga hian sarkar na thok engemaw zat omma sela atam jok chukut na thok ei zong an ni ti an VCP pularem siam chuan a soya huan het ne ei zong balhla huan siam tele Thai sang chinga leipui na yang chi de anom nual ni na soibok hawlong khua hian khotlang ma son na kai noi khotlang hruai tu tele ami pui mi miro thil ti thata wain hun kalta khan choi moi na le lom man hlutak tak an lo dong nual to a kum sang ni pakwa khan an khochung final le krisel na ta na an tho that ema wangin India President chuan Nirmal Gram Puraskar alo hlan to a kum sang ni sompariat khan Gram Swaras Niwas Pualin Lunglei district VC na thok thaber choi moina an lo dong to boka he rural development west scheme sang an tho that em wangani kumsang ni som pakwa khan India nampa Mahatma Gandhi pian champha kumza somnga na puala buat sai final ama in elna Swachh Bharat Gramin noya Lunglei district ko fiber loman pakhatna an lo la to a Mizoram sarkar chuan choi moina hlutak a hlan ani hemi kum hian an kho final le thiang limna konga mo la tu Watson committee chuan Lunglei district Watson na thok thaber choi moina an dong zui bok hetiang taka khotlang ma son na atana thok tha le faina atana thok tha Watson committee VC le tlom ngai pol nei thakhuwa hawlong hi faina konga an malak dan hriat chakin vau tha Aizol trin kan pana kholu mine welcome to hawlong signboard wemeten moi takan lo tar chuan min long muaka kan kal zela an kholai li an kho kon chu alo lun em maya he khoi zoram chimlam khopui Lunglei thlen ma lok sia ha le long tlai baka chimlam kho tam tak pan na lam lian na paltlang ani awai na lun ema chuti chung chuan an khot thler hi a fai han tho si ani changte hardware bulte zamte dor bulte chu a fai hle a taite sena section UMA in ti faila danglam na thlen ro le tiangen na an tar lan te chu mi ten an zom thle ti alang reng mai hawlong VCP pularem siam chuan hetianga fai taka an khochung le a chevel an cheibol theina chan hi hun kalta khotlang hruai tu te in pek na le beingor na ra chu ani in na soya VC te chu asul su tu le bultum tu han ni bok ma sela khotlang mi pui tran rual na chu an fai theina chan poimo berani ti asoi ani ne he ke ni VC chu tun tram chunga te hian kan han ni ve ta chu ani a kan hun kalta kan VC te kan khotlang hruai tu NGO lama te po ni vek ome an fakom tak setin kasia a te patop an chua clean and beautification te kan tia tiang chuanin ma kan la thina tiang chon kan village council na chu le lama chuan abul tum tu asul sut tu a tang lo thei lawa tiang chuanin VC te po mala tu te chu kan han ni thin tak mai na ma ro chu poimo ber zo ka chu khotlang mi pui ani lo thei lawa chung tin te mi mal tin te he faina konga hian kan tho lok em maya mani compound anti fai te kan han ti a tin chu mai ba ka chuan NGO ang te poin WMA te MHP te MUP theng te po hianin an de ya te po hian kho chung anti ve thei to konga han charfai sarang han charfai han tiang chi te khang po upapol kumsom sari somriat chuang to te point tiang khan ma an la thina tiang chuan te pato phi kan chu ve tin chu lawa chuan zirna in anga te po nia in zirtir na te po kan nei thina tin chu mai ba ka chuan nia natlang ang te khanga pon hun ol anga te school compound han von fai chung changa te kami mai ba ka po in zirtir na hrim po hianin zirtir tu te tang te tin NGO anga tang te point fai na konga khotlang ma kan lo son theina tura tam te in zirtir na te po kan nei thina tin mimal ang tak po hianin khotlang a hian mi than hem ngai tak mimal ang po han soitur te po kan nei loma an fakom tak chetin ka ria a tiang chuan khotlang a hian
in lung rual tak le than hem ngai takin he fai na konga hianin ma kan la thina mor chu tun me ka hi chuan tlem chuanin kan wang lai kan pel lekem thei patop chu that lewa thaem te chu kan ti mek deuh ani Pulaltlan Moe chak chuak Howlong Village Council Vice President ti mek chuan Howlong khoming put chan le he kho chan chin masalam te hetiang hian a soya Howlong ming alo put chu chhoda na hi kan chui tu te le Howlonga kan ziak tu te na an ji le an chui dan chuan Howlong hi nam ming an ni a tun ma Mizoram thang tlam sa ten helai mun hi Howlong nam ho hian an lo lu to a chu Robert Drake Dalusai Hill ti a phek number som na chuanin sei puya te lal thang vunga te lal vunga te ho khan chu nama chu Howlong chief ti in Howlong lal ti khan aziaka Howlong nam kha an ni lal ho hian an lo op ni in alanga chuan Howlong chu nam ming alo ni ta ni chuan heng lai hmuna hian chung Howlong nama chu an lo chenga amaro chu lu sei thang ta ma sa ho khan chung nama chu ron lu alanin lu sei nam ho khan helai mun helai tlang hi an ron thuta chuan puthang du ta te lal thang du ta te sang phunga te lal thang vunga te khan he Howlong hi an ron thuta chuan an nam lo om ma sa to Howlong nam ming choi khan Howlong khuwa ti kha alo ni ta a Howlong lo om da na chu ni ta ni chuan lal thang vunga hian he lai mun luya hian an oma chung lai chu nuam te pon ti a amaro chu satel ei sual lau maya satel sa hi ai suala chun aboral ta a mau tam nen a in nana wagin sanga zakua som pathum khan he Howlong mun hi an chua san ta a chuan Howlong khuwa chu mei mitin om ta ni chuan sanga zakua som paruk alo ni a sanga zakua som paruk alo ni chuan heng kan kho then om sui pui te mual thuam te hian lo thang vunga mun akha mun nuam takani awangin an ron pe ma chung kwa paruk vela kha ron pe min helai hian wa san lak lai sanga zakua som paruk wa san lak lain he Howlonga hian mei aron de le ta a chuta tang chuan chumlo chat lovin mei hi ade a hetiang hian kan om chhota a tuna hian in po zanga le somruk chuang kan ni at mishing po kan om nuala VC in thlan ma sakber khan helai hmuna po hian village council te po form ani a chunga te po chuan hruai tu fel tak tak te kan han nei a chung kai hruai na noya chuan ma son na sa tak te po kan khotlang hruai tu te le en kol tu te zara khuwa in ma asona hruai khom te lo ni a hruai khoma po heng kan kho se vela tang te hian ron pem lutin tun din mun hi kan thleng ta a tin kan lal nu ber hi helaya po hian a than te po an oma sai sanga sai lo ani a chung te chuan fa du om tak tak te Howlong kho ti ming thatu IAS te tin soil and water conservation te po directora retired te po anan oma chu ang te chuan helai muna hian an oma khoin lungrual tak le khonuam tak khodang otwak lovin kan om ve ani Howlong hian VC house thale moi takan neya he building hi achang tlung hle a meeting na tur arema chauka le computer room te omina fel thap maya chu hmuna chuan he khotlang in choi moina andon hlutak tak te chu banga aloin tar that maya chung jinga chuan faina kai hnoya an lom man lak te a om noka PRL ming chung nunga VC member ni mek le he kho faina palaya ta na ruat suacha grahi anti hun kalta na sataka he khotlang faina tan lo thok to thin chu Howlonga faina lama tanan lak chho tak tak dan
a hau takem a boi thla kem a har saim ti de kan han zo ta kan bultan na hi kumsang ni le som pasari akan pusial ruala Lok Sabha MP khan model village sagi kan ti akhan min thanga chuta chuan tatang chon ma kan la chhotrana atira chuan asak ang reng khop maya fai kan ti hi lo in chen lo khop maya chuta chuan ma kan han la avc ten atira chuan bul kan han trana a har safu maya chuan na china kan oi me hroi tu ten soeng khan clean and beautification committee khadin ani a chuta chuan area te thena ni a chung ko som te in an ron thena ti chuan khami chung ko som huam chung kha jing a hian natlang kan nei thin ani chutiang chuan side drain te kan ti faya kan thei ang tok no pang te nen kan ti faya chutiang chuan bul kan han tran chowa atira chuan han fai vu ka kha chu har sa ang reng khop maya amaro chu kan han kala po neu neu thleng khan kan han ti a mun then khat te phei kha chu litter free zone bol lo mi lo na mun te po kha kan nei ani chu tiang chuan ma kan han la a na china kan soitang han kho in lungrual tak kan ni a malaka lul han chu amo khatiang ang kha kan om lo ang reng khop mai ten na china min zota ang khan kumsang ni le pakwa khan nilmal gram puraskar nuaya hian kho fai lom man kan lo dong to a kan vc masa ten chuta chon aizo la vana pa ho la khan wala cheng nuai khat lai kha kan lo dong ve to ni ti chuan kumsang ni le som pakwa khan Swachh Bharat Mission Gramin PHE Department nuai Rural Watson Division buat sai akhan Swachh Perek Day 2019 kho fai than na khan pakhat na loman kan lo dong to boka ten kumsang ni le som pakwa vek khan lunglei district kho fiber loman kha kan lo dong to aizola vana pa hola kan dong to boka ten kumsang ni le som pakwa bok khan Watson committee PHE nuai hian kan oma teng chuan committee ti thaber loman kan lo dong to boka ten Gram Suras News 2018 akhan visit tha loman lunglei district akhan kan lo dong to boka hemite na hi chi rang oma chuta chuan kan MLA rual te kha anron kalani anron ena chuta chuan khati hun laya sarkar phong chello lam opposition party kan ti MLA te thleng khan anron kala comment pek kha thiang mi lawan ni khan amaro chu comment min pek kha chu tiang hen lo ti zel ro ti khani chuta chuan kan VC kal to te na tho te kha than ti mema 13 Finance Commission atanga sum kan mu te NREC atanga kan mu te le kha tiang rang kha sum kha mang tha min ti ve ni in ka ria ti chuan kumsang ni le som paruk atang khan na china kan soyang khan CNBC Clean and Beautification Committee khadina ni voi ni thleng hen din ani a amaro chu tle min kum masalam te chu kan phalo dewa kan han tol hnung ve data amaro chu mala tan le tur hian khotlang WhatsApp group te kan mang tangkaya chu teng chon kan in fui ve mek ani ti chuan ni som thum le pakhat March kumsang ni le som pariat khan ODF a puan kan ni a ti chuan kumsang ni le som ni pele pathum November a khan ODF plus a puan kan lo ni le to bok ani ti chuan MGNREGS noi tang hian individual household latrine IHHL kan tia chuta chuan mimal chung kwa in thierna la nei mu mal lote in thierna te siam sakan ni a ten Swachh Bharat Mission noi tang hian chung ko som level in thierna siam sak an ni boka ten bolho bom te min ron pe a chu teng zon kan mang tangkai viawa ti chuan CSR atangin Oil India Limited nuaya tangin motor SKT parkan donga athar lak bai chu bolho painan kan manga kar khata hian voi ni bolho kan paya thole ni le zirtop ni a hian kan paya khila hian dumping ground kan neya amar chu kan dumping ground ni
siam that chu ni thoma sela pai top hal le kha ani maya a troi thele thelo te ham process mo kha tiang kha alani lem lawa chu tiang chuan tun din huna hi chuan kan kal dan phung ani a hawlong kho fai na palai pu RL ming chung nunga chu an kho fai na atana ma an lak na konga ran khuwa khir chung changa te har satna an nem ti le an nun phung le hrisel na lamte fai na hianin a thazong in hong an nem ti te kan han zo ta ran khuwa khir kan han kalpuya tiang chuan a har thil dang hi chu har salo ui ber rahi a har salai ni a amar zoi tu na te kan han tlang awa ui man a piang chu a ui nei tuin cheng sangai na khul tur ani a chu aman tu ina hlo zel tur ani ti hi kan dan siam ani chu ta chuan ui an ron man chuan VC member tu po ina an ron thlunga chuan information mai ka te kan puanga ui man ani a nei tu chuan khul tur ani kan han ti a chu tiang chuan kan ui vul dan po hi a changkang to khop mai tu na chuan ui tha te kan vula amaro chu helai taka hi chu na han khuwa khit thap be roi chu har sa zan re lo chuak le te oma amaro chu khatiang a ek amo kholai han mu tu rang hi chu omlovin kan thria ti lo ran heng zo ar kan ti te chu kan vul to lo kan nei to lo angani chu tiang chu ni a ni hrisel no kong a hin hawlong hi an van nei khop mai a heng malaria kan ti ang te pe hi chu i kan hrengai to lo wa maro chu enga molai khan script tai fa sakha aron lar hluaya ti chuan aizol lama tangin health department lama tang khan ning ka ria scientist te khan ron kala saju atang hian ani en tia script tai fa sakha che pa kan ti te chu tiang chu ram saju te che pa the hlei kan ti ang chi ho wa kha kan lo man puyani chu an zaya thi senten la an te sa tun nuwa hi chuan ka tiang ang chi kha kan nei lo khop mai soeng khan in zanga chuang kan ni a engamo na ri han leng ang luar hi chu kan nei lo khop mai hrisel no konga hian amaro chu kan mutan chu pakhat chu hei ran vok vul hi kan uar mai ni hawlong hi kan in to del ani ran hi chu khopui lamin an ron la reng poka tual chung a hian kar tin pali panga hi atlu a mania bak tong khaka ena interview na kha kho chung a khan vok vulan phal lo ani khopona vek anti a athale in ka ria hei hi kan lamu tan deuh nin ka ria nakina po in mu mai thei le makong kam deuh tele khatiang anga vok la vul hi kan oma mar chu ti lai ro chuan a farm anga khopui te anga lian pui ni lo ma se vok som ni som thum han kho yang chi hi chuan dai pon lama hian kan vul deuh vek to ati lo pani pathum han khoi ve in bula la khoi le kong kam lu tu kala khoi te hi kan lo om ve zeu zewa hei hi om lo selang chuan risel na kong apo hei ai chuan kan thale zualang ti ero hi chu kan ringa thei to pin heng po hi mala lak sel chu kan tumani puarel ming chung nunga chuan kho fai chen na mun fai nei tur chuan ril rudik fai du na ril rudik put masak pota tul ti hete hian soya ke ma hi chuan hei ai kan fai na tur le kan ma son le na tura ka ngai hi chu nithiam ten an lo soya fai hi nun pui ro ti hi chulai chu chung ko tina hi fai kan nun pui hi apoi mo perin ka chu awareness kan ril ru put manga hian fai du na ril ru hi kan nei hi apoi mo in ka ria china kan oi president soita kan khan ko tlang roi tu ten ko chung ti fai tur tia an ko chou ni lovin kan ril ru hian nun pui la ka duani chu na china ka soyang khan moling nong kan kal khan an khotlang roi tu an panchayat te kan komna an soya chu fai hi kan nun puya no pangpon kholaya bol hlo amu chuan a char ro ti an ngai lo kan an nun pui tlat to atiani chulai ril ru chu apoi mo perin ka ria ti lawa hi chuan hei bol hlo pai motor kan neya dumping ground kan nei to a kan ril ru hian nun pui ila ti hi ka soi du a keima ni apo hian kan soi fo chu entir nan lam thuam thum kon kan ti a khon hotel munani min ku va ena sarang a pai chuan enga tingai pai tia wa hawa ngai lo a pai kha chari la bol hlo bo ba pai la min mu ni chuan ati to lowang ti a hi ka ngai dan ani midang phut na nei mia lova
i fai hi kan ti theinin ka ria chu bang chon sarkar atanga hi min ti saksela helai min ti saksela ti lam hi chu keimaril ruwa hi chon ka be seilo tun aya kan fai le na tur chuan no pangte atanga ka injir ti ri poi moin ka ria hei PhD department nuai hian fai no ko ngamala tu turante swacha grahi ante haulong a hian kan ni ta a ti chuan lung le training te kan zuneya school tina kut sildan te no pangin bol hlo pai tun ti te zirtir na pe in agan wadi thengin kan kalve kani chumi achu no pang te atanga fai hi kan in zirtir chauzel kan ti chuan tun atanga kumli kumnga ral hi chuan no pangin bol hlo charna chang rianga apai mai turani lo ti hi karil ruwa a oma voi khat karil rumin ne deuh chu no pang pakhat hian rampam a e ni chuan apai ringot mai ni ama rual pui che tong thei tir khat ngati ngai pai ringot bol hlo bo ma pai ta che atian ni kha khang ka thin lung kha atilom em mai ni chu wangin kan ril ru hian fai hi nun puila kan nuna hian betlat se mitin hi puitling ano pang bertanga atar ber thleng hen chu kan mason le na turnin ka ria an khuwa hian engkum rual te nge final ma than har ngai de uni a hriat ti de kan zot le a lei rol teenager kan ti ho kum som pani atanga kum som pasari inkar heng ho hi zirtiran ngai pen ka hria tu nei chon achan chu tun lai mi han ti ve khang langila an tla da lu tu kani thil reng hi i poisak po hin nei vak lo mon cho te hi ka ti thina chu wang chuan a teenager kum som pani som pakhat ani mo atanga som pasari inkar helai bor hi inzirtir kan ngai perin ka hria Howlong branch UMA hi kum sang zakwa som sari pahnia din tran khani in kum sang ni som ni pani khan an kum som nga tlin champha an lo lom to a tuna hian kum som nga pani mel an hu ve ta ni branch khatala om hovin section paruka anin then thunga UMA te hi an kho chung final a che vel ram hum hal konga an tangkai nan thok tha ema an kho tuila na nar kholum lu tuk tur ven man ro poimo ani bok an kho chung chu ram thadeu mai hi an hum hal a achunga nung cha te po an hum halin an dim doi hle a ram hul dam doi eng mo zat chin che in anen kol mek bok an kho kiang lui te po an hum hal hloma lo nei tu farmers association tenen thok hovin zaw sang lui dung te po duat takin an hum hal mek ani Howlong branch UMA president pulal sang zola changte chu an kho chung faina atan UMA te na tho dan min hril turin kan han nge na kho chunga pol dang te ne na tha thla lo dar kar za na tlang an nei dan te section 5 in elna an buat sai thin dan te ngai nom takin hatiang hian a soyani village council te le NGO dang te nen hian UMA chau khan ma alak tak thei lova kan khotlanga pol lomai pol rang te nen hian committee clean and beautification committee dinani a kumkalta a te khachuan cleanliness fortnight te kan ti a chutia ang chuan in zom sata darkar za natlang nei te khatia ang te kha kan local pui thina tin chu baka chuan UMA angin section 5 in elna te kan puat saya lom man te kan in siam ve a chutia ang chuan in kan khotlanga UMA angin ma kan lo la thina tin soilan lo thei lo thil pakhat a oma chu Howlonga hian Mizoram Mystery Association hi branch in an ding ve a he mi te hi kan tangkai pu em maya mun rem chang la ya te mun ma chei tur chei ngai du lai kan nei te hian an ni hi kut them thiam pol an ni angin an ni hian thatam tak sengin ma min lo lak sak to thina chung en kol chun zom te chu section UMA kuta te alo om vele thina chuti ang chuan ma kan lo la a tin chung tin te hne na ma ni compound te ti fai tur te po in kan lo in ngen to a tin in tina te lutin ngen na te siamani a kan fai to kem ma kan la tha em ti te po chuti ang chuan en dik na apuna kalin tiang te po chuan kan nei thina natlang hi kan khotlang ina fai na konga ma kan
son na ata na kan tha tho tam da per chu ani lo thei lo ani Weme president chuan fai na konga chau lo po rui lo do konga ten khotlang chuan lung rualin malak anom tak zet thu hetiang hian soi bok fai na konga chau lo po hian rui lo do chung chang anga te po hianin kan khotlang hi kan lung rual tha in ka hria maro chu ruai tu te zok hianin du thu kan sam lo deuh thina chulaya chuan khotlang mi pui hrim hi chu khotlang lung rual tak kan din ka hria kan ngai thak to angin hawlong khotlang hian an kho che vel an hum hal tha em a ngoi na hual vel ani bera kho chunga pangpar moi tak takatamin a vul chuk mai ni vau be par le saron par rong chitin te chuan ko thler fai tak te chu an ti moi le zual hian hriata kong sira bol lo bom te po an mang tangkai hle thala kan hu ang hian kho chung ti fai le natlanga hianin an phurin no panga tanga kum upalam te po an thok chuak sang thina akhat tokin kong sira von ban te chu rong an hnoi thar renga kong ko ni man ziat faya kong sira te chuan in pangpa te khoin a chei moi beautification lama po tran an la hle a chu tianga an khua an chen na an duat awang chuan khual jin tam tak chol na ni ma sela he khua chol te po hian bol hlo po an pai mai lo ni inalang kumsani som pasari khan hawlong branch weme hian weme sub headquarters lung lei huam chunga ram ngole nung chahum hal thaber lom man pakhat na an lo dong to a kumsani som pakat khan hetiang lom man pakhat nei an dong le bok kumsani som pakwa khan association for environmental preservation asep chuan hawlong branch weme te hi asep no pui an lo hlan to boka hei kan ram ro hlu ram ngole nung cha hum hal konga na an tho that em wangani a luidung hum hal te ram kang ven konga te khodang midang enton tlaka na an tho chu aro pui an ti in an chuan zia asep chuan an tar langani kumsani som pariat kan central weme point hawlong branch weme hiram ngole nung cha hum hal thaber weme branch an lo puang to boka hemi konga weme tele he khotlang malak ma hi a chuan om tak zetani hetiang taka an ko faina atan le a chevel bo ruak nung cha ven him konga tha thalo ma an lak na hian hawlong chu kho fai nuam taka asia mani andam do in primary health center mun ma chu anwam em ngaya dam do in chung le veranda te a chevel zong a fai nuam in anum han maya rim chia a om velawa a vela pangparan vultir chu bok nen dam lo te tan po riru ha dam na tham atling o me nia hi hawlong khua hi mi lam to tu te hian reng se kan du na em pakhat chu kho fai han ni the le lama chon lom thin ka hreran soyang deu tak hianin kho fai tak kan ni theya min hria reng theina tu tan chuan kho fai tak han ni te hi cha komin ka hria din mi local te po hianin min fak der nge chu kan hrelawa hawlong khua chu fai le mai te poi mi han ti ve thina maro chu ke ma ni lama chung kan fai tak emo in ti mai te po hi lo lek o mangi ka te in thada pal te poi lo thin ka hria chu wang chuan ko fai tak honwang tak anga minamin hriat te hi acha ko ma reng khop mai